Monit atum a-relationship along komantu neke banghini angbong jongsi chinghon pusitame sai jokje pen chekak nangkok titi. Nang life along jongsi komantu ne lapuson a-situation pholok mate nangtum banghini jongsi chinghon pusitame nang mo arnisi sai jokje pen chekak nangji pulote nang halabangso a-relationship pen chepahelo vingsi kemeji. Atheke nang ko-an ma adung kedo, lapu-ansi nangtum angbong kanghon kebat bompo. Lapen mo arnisi ke nangtum angbong kachekakji sungkrungpo mate nangtum nangduk doretpo. Lasi lapuson success un-e a-dream mate guarantee ave ahormu along penke nangle chepahelo ving. Non arnisi nini ke nangtum ning arongpo. Bonta mo kaidingpi jongsi ningduk pen do nangkok pulote kopuson lo. Lasi non kesung phophe angko pen le matha pamenon. Ahok, non nangtum chinghon-o tahailo. Lapen nangtum nangning aduk dokok tahailo. Bonta nangtum kaidingpi ning karong pen kedo longverji aphan ke malomso apor ke kesung ta chechak nangpo.